Nuuk TV-mit ilanngutassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Nerisassanik eqqaasarnersuaq killilersimaarneqartariaqarpoq. Taama oqarpoq Nordisk Rådimut Socialdemokratinut ilaasoq Siumumeersoq Ineqi Kielsen. Nunani avannarlerni nerisassanik eqqaasarneq killilersimaarneqartariaqartoq gruppi taanna isumaqarpoq. Nunatsinni inoqarpoq nerisassarsiorlutik eqqaavissiortartunik. Nunatsinni nammineq neqitugassarpassuaqaraluarlutalu aalisagaartugassarpassuaqaraluarluta inuussutissarpassuagut neqit aalisakkallu tikisittarpagut. Qanorli annertutigisut igiinnartarnerigut kisitsisaatiginngilarput. Danmarkimili nerisassat 8 milliardi koruunit nalinganit igiinnarneqartartut naatsorsorneqarsimavoq. Eqqaannginnerusinnaasugut taamaasiornissamullu periusissatsinnik suliaqartariaqaraluartugut, Ineqi Kielsen isumaqarpoq. Tamaanimi nerisassatsiarpassuit sinerissami eqqaavissuarnut igiinnarneqartarput, inuppassuillu eqqaavissuarnut nerisassarsiortariaqartarlutik. Inuiaqatigiinni peqqinnanngitsumik ilineqaraangata, tassa oqarluaannarani eqqaavissuarnut ilineqaraangata salinneqarneq ajortunut, aatsaat nerisassarpassuit taakkua immaqa ilai ajoquteqanngitsut. Amerlanertigummi immaqa taanna takusinnaasarparput. Aaneqartarput aammalu asiuinnartarlutik. Tamanna unitsinniarlugu isumaqarpunga politikkikkut aalajangiisoqartariaqartoq suut periarfissat atorluarneqartariaqarnerinik tikkuussisumik oqariartortoqarnissaanik. Uani torrutiinnarlugu oqaatiginngikkaluarlugu, kisianni uanga nammineq Narsaminngaanneerama tassani takusinnaavarput eqqagassat, eqqakkat, nerisassat qanoq atorluarneqartartigisut. Uani naqissuserusunngilara pissakitsuuneq immaqaluunniit pissaqarluartuuneq, kisianni nerisassat taakku suli ajunngimmata immaqalu aamma ajortortai piiarneqarsinnaallutik nerineqartarput. Ajoraluartumik taanna pisarpoq. Uanga siorna oqallisigititanni oqaatigivara nappaat nutaaq pilersinnaavoq. Tamaani nerisassagut mingutsitsinata pissarsiarisanngilagut. Amerlaqisummi kilometererpassuit atorlugit assartoqqaartariaqarpagut ilarpassuili igiinnartarlutigit. Puisit aalanngaat, tassa ilivitsuutillugit amiiginnakkat, ukiup ilaani igiinnarneqartarput. Soormi kukkukuuaqqat perlukui puulukillu saanikui puisittuttullu neqaanik taarsernianngilagut, Ineqi Kielsen aperaaq. Tassa taanna pingaaruteqarluinnartutut isigaara. Nunarsuarmi neqissaaleqileraluttuinnarnerup kingunerani neqit sukkasoorujussuarmik akitsoriartupiloorput. Taamaakkami nunatsinni puisit amiiginnarlugit igittakkagut assersuutigineqarsinnaapput. Taavalu aamma nunarput pilissuuvoq, tuttut oqaatigineqartarput nunarsuarmi peqqinnarnerpaajusut. Tamakkuninnga inuiaqatigiittut atorluaanerulernissarput assut uanga politikeritut kissaatigisaqaara. Kisianni soorunami inunnut ataasiakkaanut taanna tunngassuteqarpoq. Taavalu aamma inatsisit atuuttut massakkut pitsanngorsaavigineqartariaqarnerat taanna miserratigineqarsinnaanngilaq. Europamiut nerisassaatitik qanittuminneersut ukiup qanoq isinera naapertorlugu atorluartarpaat. Maanili aalisakkanik pisaqaraangatta Europamut sisaassanngorlugit poortugassanngorlugillu nassiuttaraagut. Kingorna poortorluariikkat tikisittaraagut nunatsinnilu pisiniarfinnut uagutsinnut tuniniartillutigit. Suu. Igittarlugillu tamaani qaangiuttooraangata. Ilaa tassa aaqqissuusseqqinnissaq pingaartumik nerisaqarnerup tungaatigut pingaaruteqartorujussuuvoq. Ullumikkut angerlarsimaffipparujussuarni toqqartarpagut vitaminitortitaarujussuarnikut puulukimeerneq antibiotikamut akiuussinnaanngulernikullusooq allaat. Ilaa. Ulorianarpoq tamanna inissisimaffik. Peqqinnerpaat uumasuutigut nunatta uumasui. Taakku neqissaqarfiginerusariaqarparput. Aalisagaatigut aamma atorluarnerusariaqarpagut. Nuummiunut katersugaasivissaq maajip naanerani ammarneqassaaq. Tamanna peqatigiiffimmit Nuummi eqqaamasanit qangali kissaatigineqartarsimavoq. Peqatigiiffimmiillu naammattumik akuutinneqarnatik misigisimapput, Nuummiullu naammattumik taamaammat ilaatinneqarnavianngitsut isumaqarlutik. Kusanaq. Kisianni apeqqutaavoq Nuummiunuunersoq. Nuummiunik pilersitserusunnikuuvugut uagut Nuummiusugut, amerlasoorujussuusugut. Taama annikitsigisumik pilersitsisoqarniarnera qanorluunniit oqaaseqarfigissallugu naluara. Nuummi eqqaamasat Nuup ineriartornerani takussutissani ukiorpanngortuni katersisimapput. Peqatigiiffik taanna tutsuigineqarluarpoq Nuummiorpassuarnullu sorlaqarfimminnik ilisimasaqarnerorusuttunut katersuuffiulluni. Taamaammat suliniutigineqartoq pillugu peqatigiiffik qaaqquneqarsimanngimmalluunniit paasineqarsimanngimmat peqatigiiffiup siulittaasuata suliaq tupaallaatigeqaa. Tassa marsip 23-ani Nuuk Kunstmuseum pisortaaninngaanniit allagarsiuvunga, allagaa pilersaarutillu aatsaat takullugit, qanoq ingerlareersimatiginerlu takullugit. Taavalu allalluni 29-aniukkuni 30-ani imaattoq. Ataatsimiittoqarniartorooq katersugaasiviliorniarneq, timitaliiniarneq pillugu. Kisianni uanga aatsaat pilersaarutit takugakkit ulloq taanna. Ingerlateqqiinnartussatut naatsorsuutigineqarami. Ingerlateqqiinnarpakka taavalu siulersuisuni ilaasortarput tassami periarfissalik imaattorlugu. Ataatsimiigiartipparput taamani. Taassuma siornatigut annerusumik ilisimatinneqarnikuunngilagut. Katersugaasivissap oqaluttuarisaanermut tunngasunik saqqummersitsiniarpoq. Inuillu piffissami kingumut ingerlatittarumaarlugillusooq. Blok P saqqummersinneqaqqaagassanut ilaavoq, Niels Lyngillu suliai 1958-imeersut assigiinngitsutigut saqqummersinneqartarniarlutik. Katersugaasivip aqutsisuata Nuummi eqqaamasat suleqatigerusuppai. Katersugaasivimmi taakkorpiaat sulissutigisimammassuk. Det er med hjælp fra Nuummi eqqaamasat ikiuunnerisigut sulissutigaarput aningaasassaqartinneqalerpoq politikerinillu tapersersorneqalerluni. Tassa pilersaarummut uagut aqutsisuuinnarpugut soorlu oqaannarsinnaalluta Blok P-mut tunngasut qanoq isumaqarfigaasigit. Ilanngukkusuppisigit? Akuersaarpata taava tamakku pillugit saqqummersitsigutta qanoq isumaqarpisi? Hvad synes I, hvis vi laver nogle udstillinger med det her? Nuummi eqqaamasaneersulli katersugaasivissaq qanoq ikkumaarnersoq pillugu naammattumik paasineqarsimanatik suli misigisimapput. Oqartussaasut tusaaniarsimanngitsut peqatigiiffimmit misigisimapput. Uagut sukumiisorujussuarnik pilersaaruteqarpugut. Kisianni annerusumik kommuniminngaanniit tapersersorneqanngilagut. Tassami oqaatigisariaqarparput annerusumik tapersersorneqanngilagut pilersaarutitsinni. Nuuk nunatsinnut pingaaruteqarpoq. Tamaaniipput ilinniarfiit, tusagassiorfiit, demokratiilu qanga paarsisut pilersinneqarnerisigut tunngavilerneqarsimalluni. Illoqarfitta oqaluttuassartaa ullutsinnut pingaaruteqarluinnarpoq, taamalu aamma siunissamut. Illut pigisat allallu oqaluttuarisaanermut attuumassuteqartut aserfallatsaalineqarnissaat peqatigiiffimmut Nuummi eqqaamasanut pingaaruteqaqaaq. Nuummi, Nuuk katikiitini ilinniarfiunikuuvoq, sutigut tamatigut ilinniarsorujussuunikuuvoq, nunatsinnullu siammaannikuullutik ilaa, Nuumminngaanniit, Nuup sinerissami sunniuteqarnera annertoorujorujussuuvoq. Kisianni katersornerumanneqarnikuunngillat siornatigut siusinnerusukkut. Nalunngilara nunatta katersugaasiviani toqqortoqartaqarpoq annertuunik. Nalunngilara Nationalmuseumimi Danmarkimi. Aamma tamakkua pissarsiariniarsarinikuuagut, aamma oqaloqatigisaarlugit ingerlatiinnarnikuuagut. Taamaattumik taama annikitsigisumik katersugaasiviliorniarneq imminut tassa oqariartunngilaq annerusumik. Nivi Christensenilli allanik nutaamillu suleqateqartarnissani ammaffigaa. Jo mere, flere. Maannakkut Nuummiunut katersugaasiviliorsinnaaneq iluatsissinnaasoq takutikkusuinnarparput, taava ullut tamaasa ineriartortissinnaagipput neriuinnarpunga. Suliarmi naammassigallarunnanngilaq suulluunniillu naassaanngitsumut suliarineqarluni. Qaqortumi mittarfissaq mittarfiliassarpassuarni siulliullugu sananeqassaaq. Ukiamut siullermeerluni qaartiterneqarumaartoq attaveqatigiinnermut naalakkersuisup naatsorsuutigaa. Tamatuma kingorna Nuup mittarfissaa ukiut pingasut qaangiuppata piareerneqarumaartoq Naalakkersuisut neriupput. Mittarfik taanna 2200 meteriussaaq. Aamma Ilulissani taama takitigisumik mittarfiliortoqassaaq. Qaqortumi mittarfiliornissaq ukiamut aallartissinnaassasoq Naalakkersuisut naatsorsuutigaat, aqqusinertassaami ukioq manna piareerneqartussaavoq. Tassa Qaqortoq aalajangisimavarput aamma pilersaarutit aamma ilaavoq. Taamaammallu aamma pilersaarutit malillugu ingerlavoq. Tassa naatsorsuutigaarput ukiamut qaartitsinerit siulliit ingerlatsinnaavagut, taannali anguniarsarivarput ingerlalerluta. Aamma neriuppugut angummatsinnaalluta, kisianni uku avatangiisinut tunngasartai tassa taanna apeqqutaajumaarput, kisianni sapinngisamik taakku inatsisit iluanni naammassiniarsarivagut. Tunumi mittarfiit marluk nuunneqartussat utaqqitinneqarallarput. Tasiilamimi silasiorfiliortoqaqqaartussaavoq. Aap, soorunami imaat mittarfileerneq pingaartumik sanaffiusimanngitsumik soorunami annertuujuvoq, kisianni pilersaarutit ataatsimut isigalugu noqipparput aamma oqareernikuuvugut taakkua tulliuttussaasut, Ittoqqortoormiit Tasiilakkut eqqarsaatigalugit, tassa tassani silamut tunngasut, silaseernermut tunngasut amigaatiginikuugatsigit. Nuup mittarfiata 2200 meterinngorlugu tallineqarnissaa pilersaarutit malillugit ingerlavoq. Mittarfiup taassuma assinga takeqqataalu Ilulissani sananeqassaaq. Tassa ukiut pingasut iluanni naatsorsuutigaarput pilersaarutit malillugu. Taavalu aamma maannamut pilersaarutit tamaasa eqqarsaatigalugit pilersaarutit noqipparput aamma noqinniarsarivarput. Taava qanoq tassa paasillugu? Tassa Naalakkersuisuni oqariartoqqaaratta taanna pilersaarutit saqqummiusarput piffissalersuut eqqarsaatigalugu taanna noqipparput, piffissap uani avatangiisinut tunngasut misissuagut taavalu ilaa ilanngullugu tassa tassaniippugut aamma piffissalersuut suli noqipparput qujanartumik. Tassa naatsorsuutigineqarsinnaavoq mittarfik ukiut pingasut qaangiuppat naammassissasoq. Neriuppunga aamma taanna anguniarsarivarput aamma siunnerfigaarput. Ila avataaninngaanniit utaqqigamitigut inuiaqatigiit allat niueqatiginiarluta takornariat maanngarniarlutik allallu, ila taamaammat oqariartuutigaarput piffissalersuut aana taavalu taanna noqitsoorpoq aamma. Pisortat inissiaatileqatigiiffiata Illuut A/S-ip Nuummi inissiaateqarnerpaallunilu illuuteqarnerpaagunartup atorfilittanit oqartussaaffigineqaannarnissaa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap itigartitsissutigaa. Namminersorlutik Oqartussani atorfilittat ingerlatseqatigiiffimmik aqutsisuunissaat naleqquttuunngitsoq ataatsimiititaliamit oqaatigineqarpoq. Taamaasiornermi toqqaannartumik aqutsisuunnginnissamut ingerlatsiviillu pillugit inatsisiliornermut tunngaviusut unioqqutinneqarput. Illuut A/S 2014-imi 1,1 milliard koruuninik Namminersorlutik Oqartussanuunerusoq akiitsoqarpoq. Inissiaatileqatigiiffik taanna illoqarfitsinni attartortitsisartut annersarigunarpaat. Qinngutsinni inissiarsuit saniatigut Tuapannguani inissiat nutaaliat qapiarfiusaami tamarmi Nuullu qeqqani inissiat Namminersorlutik Oqartussanut Namminersorlutillu niuertunut attartortinneqartartut tamaasa attartortittangarai. Ingerlatseqatigiiffik Naalakkersuisoqarfimmi pisortanik pingasunik ilaasortalimmik siulersuisoqarpoq. Taakku tassaapput Naalakkersuisut siulittaasuata Naalakkersuisoqarfiani pisortaq, aningaasaqarnermut Naalakkersuisoqarfimmi pisortaq, Naalakkersuisoqarfimmilu pisortaq Olafur Nielsen siulittaasoralugu. Allaffeqarfiata aqunneqarnera siulersuisut suliariumannittussarsiuunneqanngitsumik illunik tuniniaasartuusimasumut tunniussimavaat. Ingerlatseqatigiiffik akiitsoqaqisoq ineqarnermut atorfilittanit aqunneqassasoq Naalakkersuisut maanna inassutigaat. Naalakkersuisoqarfinni pisortat marluk sanaartornermut pisortamit Embla Kristjánsdóttirimit ineqarnermullu pisortamit Ruth Lindhardtimit taarserneqassapput. Naalakkersuisoqarfimmilu pisortaq Olafur Nielsen siulittaasorissallugu. Akileraartarnermulli aningaasaqarnermullu ataatsimiititaliaq siunnersuummut erseqqissumik itigartitsivoq. Tassa Naalakkersuisut qinnuteqaraluarput Illu A/S-ip maannatut ingerlaasseqarluni ingerlaqqinnissaq ataatsimiititaliap akuerissagaa. Kisianni ataatsimiititaliap ilumoorpoq una itigartimmagu tamarmiusup illuup pilersinneqarneq 2009-mi aamma taamanikkut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap akuersinneqarsimavoq. Naajoqqutatsit inatsilli tunngaviusussaq kingusinnerusukkut saqqummiunneqartoq. Tassa maannakkut taamatut Silimmut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap qinnuigineqaraluarmat itigartinneqarpoq. Illuut A/S-ip suliamik ilisimannittunik aqutsisoqarnissaanik aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap ukiuni arfinilinngortuni piumasarisimasaa naalakkersuisuusarsimasut assigiinngitsut ilaginnartarsimavaat. Pisut kingumut qiviaraanni aamma ataatsimiititaliap peqataatinneqarsimapput qinigaaffiup siuliani, tassa 2009 13-illu akornanni. Taannali ataatsimiititaliami taamanikkullu akuersinerani tunngaviusoq ullumi naammassineqarsimagami. Taanna tunngaviuvoq maannakkut ataatsimiititaliap isumaqarmat immikkut akuersinani inatsit taanna utaqqineqartariaqartoq. Namminersorlutik Oqartussani sulisut pisortat ingerlatsiviutaanni aqutsisutut akisussaaffilerneqarnissaat toqqaannartumik aqutsisuunnginnissamut tunngaviusumut naapertuunnanilu tulluartuunngitsoq ataatsimiititaliap erseqqissarpaa. Ingerlatsivinnimi aqutsinermut soorlu pisortassamik atorfinitsitsisartuullutik akuleruttussaanngillat. Illuut ingerlatseqatigiiffinnut inatsit tunngavigalugu aqunneqartariaqartoq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap erseqqissarpaa. Ataatsimiititaliap erseqqissarpaa itigartitsinermini selskabimi inatsit atuuttumut malilluni suliatit ingerlanneqassasoq aamma pitsaaneq atorpilinniinnani selskabimi toqqaasarnermi Naalakkersuisut toqqaannissaat anguniarneqassasoq. Taava qanoq pisoqassava massakkut? Killilerpisigut qaqugu naammassissagaa? Itigartitsinerput nalunaarutigaarput taamaattumik suleriaqqinneq akisussaaffillu tulliuttoq Naalakkersuisuniippoq. Sikuki Nuuk Harbour A/S sapaatip akunnerata siuliani nappaanersiortitsivoq. Ja, det er jo dejligt at være nået så langt. Taama ingerlalertortigisimagatta nuanneqaaq. Suliatsinni ima siuarsimatigivugut suliassatta ilaat piareeriartulersimallutigit. Tamannalu nuannaarutigaarput. Sikuki Nuuk Harbourip quersuassaanik nappaanersiortoqarmat pølsesunnialaarpoq nuannerpiluttoqarluni inueqerpalaarluni. Oqalugiartoqarput sulisullu suliaat nappaanersiornermi pissusissamisoortumik nalluttorsiutigineqarluni. Nappaanersiornermut attaveqatigiinnermut naalakkersuisoq, borgmesteri, suliffiutillit Royal Arctic Linemilu sulisartut peqataapput. Nappaanersiorneq suliap siuariartorneranut takussutissaavoq siulleq. Kisianni soorunami ajornartorsiutinik siumugassaqarfiusimavoq. Jamen, med projektet, så har vi jo selvfølgelig Suliami taama annertutigisumi unammillernarsinnaasut soorunami nalaattarpagut. Sila ulluni kingullernittut ikkaangat uagutsinnut unammillernartarsimavoq. Kisianni taamaattut pisinnaaneri ilisimareersimavarput. Naalakkersuisut nuannaarutigaarput. Attaveqatigiinnermut naalakkersuisoq oqalugiarami nunatta siuariartornera nappaanersiornikkut takuneqarsinnaanerarpaa. Isumaleruitsuusussaavoq aamma siunissamut immaqa qanittut assartuineq allatigullu periarfissat ammartussaapput soorunami nunallu suleqatiginerisigut, taamaammat periarfissat arlaqarput. Suliaq kinguaattoorfiunavianngitsoq ingerlatsinermut pisortaq oqarpoq. Altså, som tidsplaner er i dag, som vi ser. Suliatta novembarip 15-ianni tunniunnissaanut pilersaarutit maannakkut pissutsit itsillugit eqqortissinnaassavarput. Umiarsualiviup naleqquttup pilersinneqalernera Knud Kristiansenip iluarisimaaqaa. Isumaqarpunga tassa piffissaq naleqqulluarsimasoq aamma taamanikkut aalajangerneqarmat aamma siusinnerisimasinnaagaluarpoq kisianni tassa piffissaq naleqquppoq taamaammat ima ulloq una nuannersorujuuvoq. Umiarsualivik ukioq manna novembarip qiteqqunnerani piareerneqassangatinneqarpoq. Inuit upperisaat kristumiut nunguppaat imaluunniit inuit upperisaat takussaanani suli atuuppaa? Nunatsinni kristumiuussuseq pillugu oqalugiarnermi apeqqutit taamaattut paasisaqarfigineqarput. Det indeholder en gennemgang. Oqalugiarneq kingumut qiviarnerussaaq pisorlu pillugu ukiuni kingulliunerusuni atuakkianik oqallisissiaasunik taakkartuinerussalluni aamma kristumiuussutip inuit upperisaat nungutsissimaneraa pillugu. Tamaat isigissagaanni nungutsitaasimasoq oqaatigerusuppara, kisianni inuit upperisaat suli sinneqartarpoq. Rester tilbage af inuit religion. Nunatsinni inuit 98 procentii kristumiuupput, allamilu taamaattoqarnani inuilli upperisaat suli ullumikkut takussaasarpoq. Der kan være noget tradition omkring navneopkald efter afdøde, hvor man stadig Tamakku soorlu atsiuussinermut tunngasinnaapput, peeruttullu piginnaasaanik kingornussisitsinermut tunngasinnaallutik. Issittormiut inooriaasiannik 2004-miit 2006-ip tungaanut misissuinermi kingulleq tunngavigalugu kalaallit 98 procentii sinnerlugit kristumiullutik oqarsimapput. Affaasali missaasa kalaallit ileqquannik suli sunnigaallutik oqarsimallutik. Halvdelen, knap 50 procent af befolkningen siger, at de stadig er påvirket af gamle grønlandske traditioner. Nunatsinni kristumiuussuseq inuillu upperisaat pillugit arlalinnik eqqarsaassersortoqartarpoq. Tassa teoreeqartoqarpoq. Taakkuli assigiinngitsuusinnaasarput. Ilisimatusartulli tamakku isumaqatigiinngissutigisinnaasarpaat. Men derfor vil jeg ikke sige, som for eksempel Mogens Hinsberg. Kisianni apersuilluni misissuisutut Mogens Hinsbergisut inerniliilluni oqarneratut oqarnianngilanga, taannami oqarami kalaallit kristumiuussutip oqariartuutaa paasisimanngilluinnaraat. Piviusumimmi ileqqutik ileqqoriunnaareersimavaat. Taassuma Kalaallit Nunaannut tunngasuni misilittagai ukiumi ataatsimi Kalaallit Nunaanniinneranik taamaallaat tunngaveqarpoq. Taamaammat kalaallit upperisaat pillugu taassuma misissuinera qallunaat misissuisarnerattut iinnarpoq, tassa avataaniit tikeriarlutik inuillu sivikitsuinnarmik najoriarlugit ingasattajaartunik inerniliisarlutik. Taamaattullu ilumuunnginnerasallugit ajornaannerusapput. Fortid i landet laver nogle voldsomme konklusioner, som er nemme at afvise. Inuit upperisaat paasinarsinnaava? Aamma kristumiuussuseq kulturiua imaluunniit allatut paasisariaalluni. Der er jo Hinsbergers teorier om blandt andet det der med, at grønlændernes Kalaallit kristumiuussutip oqariartuutaa taakku isumaanit kulturiannillu allaaneroqimmat paasisarsimanngimmassuk upperisaat nungutivinneqarsinnaanngitsoq Hinsbergip teoreerpaa. Tassani kristumiuussuseq kulturimut attuumassuteqartileramiuk imaluunniit kristumiuussutip oqariartuutaa Europamiut kulturiannut ilanngutsikkamiuk kukkorujussuartoq isumaqarpunga. Uangali isumaga malillugu kristumiuussuseq kulturit apeqqutaatinnagit piuvoq. Tamatumunnga kristumiuussutip nunani assigiinngitsuni kulturinut assigiinngitsunut naleqqussarneqarluni piunera uppernarsaataavoq. Verden og kunne indpattes i mange forskellige kulturer. Arpattalerusukkaanni qanorli pitsaanerpaamik iliornissaq nalornissutigalugu taava arpannermik ilisimasalinnik ikiortittoqarsinnaavoq. Timersuummik nutaamik aallartitsiniarneq ilassaqanngikkaanni ajornakusoorsinnaasarpoq. Arpattalerniartulli ataatsimoorlutik maanna aallartissinnaalerput. Tassa naapiminngaanniit maluginiarsimagatsigu inuit arpattalerusukkaluarlutik aallartinneq ajulertut. Taava eqqartorsimavarput qanoq aallarteriartissanerlugu. Taavalu aalajangersimavugut marlunngornikkut naapisittarniarlugit uani klubhusip eqqaani. Taava tassani arpannermut tunngasut oqaluttuarisinnarlugit arpaqatigisarlugit løbegåprogram malillugu ingerlaterujussuagut. Arpattalerniartunut tunngaviusunut ikiortittoqarsinnaavoq ilitsersuunneqarlunilu. Tassa nalunartorisarpaa sumi arpassuunga, suut arpaata tussagakka ateraasat, suut atisat atortussavakka, tamakku tamaasa ilanngullugit nalorsaatigineqartarpoq. Taava naapiminngaanniit oqaluttuunneqartassapput grundlæggende omløb soorlu qanoq aallarteriassanertut, qanoq arpalluta aallartittarpat ila arpaannarsinnaannginnatta eqqissivilluta aallartisartussaagatta arpattalissagutta ajoqusinnginnissaq anguniarlugu. En, go! Arpaqateqarlutillu arpattalerlaanut iluaqutissat arlalissuupput. Tassa nutaatut ataatsimooqatigiinneq, imminut kajumissaqatigiinneq, imminut kivitseqatigiinneq taakku pinerullugit taamatut ataatsimoorluni arpallunneq nuannernerpaasarami. Arpattarnerlu qanoq pissarsiffiusinnaanerpa? Tassa arpattarneq qamuuna qanoq oqartarpa timikkut tarnikkut pissarsinartorujussuuvoq, inuk qiimanerulertarpoq, nukissaqarnerulertarpoq, ikinngutitaartortulertarpoq arpaq timersoqatigiinneq ilutigalugu taavalu qanoq oqartarpa. Tassa eqqarsaatit, eqqarsarnartorujuullunilu imminut aaqqissornartorujussuuvoq taamatut arpattartuulluni. Nuuk TV-mit isiginnaagassat tassunga killeqarput.